Marahaba mendji waangalizi watukufu wa RTMC, marahaba mendji waangalizi watukufu wa SMC. Randzi mrudungao ha ndzia za radio, randzi mrudungao ha ndzia za télévision. Ngaribushirao ne kheri na amani na usalama. He kawaida yake hatru, rizeulana hayina usiku, rike pvamwedja ndasi nanyi, rimweshelezeni heli ikao nde hawa idjiriyo, husu hawa ya msomo, husu hawa yahe maesha tsoka yontsi. Sha usiku wa leo pvanu rikantsi he hawa ya siasa ikao ngevumiyao ho masiwani, na si usiku wa leo rikaribisa mengoni mwa wakombe wahe siasa ya Komori ikao ndo walio ne beramu yahe siasa ya Komori makati yanu, hususwani harimwa ujanibu wahe le shama la opposition, na rilahiki candidat Ahmed Wadani Mahmoud ikao hakaya candidat harimwa ze nyitsaguzi zaho rais wahe shahiri shahe daula ya Komori ikao nde mwaha wa 2016 rakanuo. E makati yanu Ahmed Wadani, ngarionao heli ikao nde ze mvume zienshiyo harimwa entsi ya Komori, ikao wakati mshashi pvanu yawaswili hunu Farantsa hakodjihundra harimwa entsi ya Komori, harimwa zila mitingi zahahe heli ikao ndo mwaziona, sha handani rikahandza ridjuwe ila Ahmed Wadani waswili hunu Farantsa, raha ngasina kiasi ya mfumo, ehe, ye hawa ya siasa Komori ngiyo namnadje, ye makati yanu, ye hwirantsi namnadje, sha upveha hunu Farantsa, ne hawa ya siasa iliyo Komori, za bari hindrini ye makati yanu. Waishilizi watukufu wahe radio ya RTMC, salama na amani dju yahanyu. Furaha ndo nilo nayo wakati ndjihundrao harimwa daula ya Farantsa, hususwani harumwa mdji wa ezi wahe ntsi ya Farantsa, hunu Paris, wadjau ngamtoso oyo watrangazadji wahe radio ya RTMC, honikesha baha shema shinu nidjitekeleze ha mukhtaswar. Handani, esuala inu yahe hawa ya siasa, ngamsubuti nambe ukaya hawa siasa ya Komori, e makati yanu, kaitsi ndjema. Kaitsi ndjema hasibabu ya ukaya haina usiku wa hosha, haina wakati rais wahe daula, ikao ngamidjumwa humstehi, hauka nde rais Assoumani Azali, ni wakati yarengao mrongoo, reka wakati wa djumwa hakaende haswali mahala, reka nde misafara yefanyao harumwa ezisiwa, nge djumwa hurindritsa e maraya, nge harimwa hutuba ikao ngazitiyao itiso, ngazitiyao uhara, ngazina tamaa ntsashi hosoni mwe maraya. Yo nde mana ikao wakati naka Komori, nazilwa ye meeting naka uladhimu nifanye oharimwa ledjera la Hamahame, hususwani harumwa mdji wa ezi wa Mbeni, na shahidi ziza ya ukaya ngeladhimuo rindjiye nvuu, hauka pvanu oulemengu, zentsi pia. Nami ngamsantsi ndiyo pvanu yapvo, lazima pvake wandru warumao yentsi na waremao yezi. Mimi ngamuamini ya ukaya yezi ya rais Assoumani Azali, yo yezi ya ladhimu istehilwa. Be ngwe ye mwanadamu waye, hahundru yezi ha namna ndziro, uka havotewa ha 41%, sha ngeladhimuo, e kinyume ya iyo, pvakubaliwa inu rambao e opposition, yo nde mbwana ya handani ni wanao. Halafu, pvo udjo ukaya opposition, ikao ngiyo na mawakala, ha lugha kizungu, nda inu opposition ilo reconnue, mi ntsi mhalifu. Ondru djo ukana sharia shi, sabuzi, leo pvakubalwa parti sita. Sha harumwa parti 34, ikao nde zandzihwa ho ministère de l'Intérieur. Parti 34. Yapvo, karina ukubali, ze 98 swambwa zifu. Pvanu ha lugha ya kizungu, pvo udjo uka reconnaissance na existence. Yaani, ngapvo eza kubaliwa, ya uka zinu nde zienshiyo. Ngapvo ezienshiyo, pvatsina uka zikubaliwa. Haukaya, eza tsongeza zinu zienshiyo, tsi nde za tsongeza zinu zakubaliwa. Almuradi, ngeladhimu upande uwo, wandru wahime waniye, yo nde mana ntso ukubali na itshililiya embwana yinu, ya uwana, ili pvake opposition ya kweli. Sha tsi opposition tsaila, ya udjuha pvo tasi, mndru yahabiluka pvanu ngami opposition, Halafu ye masihu, mndru yafanyo ka ngamdjenda na hadisi mi ne raisi, hautsaha wana faida. Mimi ngamdjitamko ha wadhihi, ha luha nyipvenufu, le pandza Rais Azali Assoumani yadjoka harumwa yezi yahe inu, ngami opposant wahahe. Candidat Ahmed Wadani, risala hindrini ndiyo walahidhi baada wakandza ufanya meeting yahaho omwezi wa août yatsura iswise harimwa mdji wa Mbeni. Ani hurenge risala hindrini ya udjipanga pvaha harimwa ze meeting zaho, zo uonesa ze fikira zaho, kinyume nezi kaundeliyo makati yanu. Mimi ngamwano ha ndzia ya pvili ze nafasi za kiubinadamu, ze nafasi za demokrasi, ze nafasi za mdjitekelezo, ani inu yambwao liberté d'expression, ze nafasi izo nge ladhimu zitehilwa. Baada nazilwa e meeting yahangu, tsiono kaya nge ladhimu nihundre taratibu za udungia, yo nde mana ikao haini sana dju hapvo tasi, mi ukaya harumwa e miraya ya humdji wa Moroni, ha ufanya ha luha ya kizungu wana meeting, haina pvanu nauna ndru nshiridi, mi tsohima, tsiwahutubilia, tsamba eza djiri usiku. Yo nde mana ikao tsiono wadjau maslaha, ya ukaya nge ladhimu nredjeze le journal nakanalo Paris. Tsikana journal ikao lidwambwa Le Commune, nado itire hunu Farantsa, ne ibalia hwenda Komori. Tsidja tsihauwa le dzina tsamba Espérance. Tsiwahi tsitowe numéro 1, ani nambari ya handa yahe journal iyo. Apvo nge tsifikiri hata ya ukaya nge ladhimu nihundre ze taratibu zontsi pia nredjeze journal iyo. Mngu handjaaliya, tsitowa ye numéro 2, ikao ye numéro 2, tsifanya numéro spécial yahusu ze assises zidjao, tsitowa ye maoni yahatru, si parti Rifaid Comores, maoni ikao yarwa nukutwa 39. E 39, tsionesa barnamaj yakantsi ha mndzo au ha ndo shambwao constitution. Uka ngamfikiri ukaya nge ladhimu rende hata rishinde rihundre taratibu ya hwe hantsi constitution ya nyumeni, yani sharia mshindzi sha nyumeni. Iyo nde mana ikao apvo tsizilwe meeting ya Mbeni, djapvo ko ngamshahidi zizo, pvala tsendo andza niifanye Moroni, djiyo naifanya février. Hauka le 25 février tsiifanya Moroni. Kapvadjaka hata mba tabu, wanawashe wa Moroni wenye foyer wanikayo pvatsina mba sharuti tsoka yontsi. Tsende nitsahe niifanye le 25 août, wende wanambia ukaya, karina hunike salle, hauka rihundru note yo ministère de l'Intérieur, ya ukaya karitsina ruhusa ya hunike salle. Tsamba enda mamichi au ndo wandru wontsi pia. E mwanamshe hanamba ukaya rambiwa ritsifanye activité, eka tsi ndrongoo zahusu dini, au ndrongoo zahusu ze sakara za mashuhuli. Wakati uwo uwo, tsiroha tsendo ministère de l'Intérieur, tsiono e directeur chargé de la sécurité nationale, hanamba uka mimi ntsuzidjuwa ze ndrongoo zinu. Tsende tsiono e secrétaire général mo ministère de l'Intérieur, hanambia ukaya ze ndrongoo zinu ntsuzidjuwa. Mimi ye mndru namziya yatsifanye meeting yahahe o foyer, nde parti ya Mwinyi Baraka. Ani, ndo wandru wa Mwinyi Baraka, wandru wanaziya. We hanambia nde secrétaire général, kadja ndruma mndru atsonipa uso. Apvo ndo pvanu nakamwamba uka enge apvo mdjenda naifanye Mbeni. Ehe, halafu tsende, tsirenge salle ya wana Banatil Juzur, e foyer yahawo, tsandiso fanya publicité, enge pvakaula wa ze taratibu, za wandru wende waone préfet, ya uka préfet yapvenuhe, ili yarenge décision, ikao e décision yarengwa nayi, sha holiho ndjaka handza, rindji harumwa mbamba ndrano, tsiono maslaha, nende naifanyo handru zangu e meeting. Yo nde namna ze ndrongoo zadjiri. Nge ladhimu riredjee pvanu yapvo rielewe. E ndrongoo ngiyo muhimu ya ukaya, hwenda nafanye Mbeni, ngani ngamsintsi ndriyo, nyi wandru mlo Facebook, na mkeradhi, hena mndru atsitswandziha izo yandzao. Ye meeting yangu ya Moroni, ndjakana besoin ya autorisation. Tsi ya maire, tsi ya préfet. Ngamredjei, ye meeting ya Moroni, ndjakana besoin ya autorisation. Tsi yahe maire Moroni, tsi yahe préfet du centre. Haukaya, Haina ndrongoo zifanyiwao harumwa foyer au harumwa ndani, ngayi considéré ukaya yo réunion privée. Djapvo ko pvo nenda Mbeni, ndjakana besoin ya utsaha autorisation wahe maire wa Nyumamsiru, au ye préfet wahe Nord-Est. Zandrongoo izo ngayiladhimu enyi wandru mlo harumwa ze Facebook, mlo harumwa ze Messenger, mlo harumwa ze WhatsApp, almuradi, nanyi mwishiliyao, zandrongoo zinu ngandzo mzirambuwe ndro, ndjakana e loi, e sharia, kashidja nilazimisha nitsahe autorisation. Tsido usoni mwe maire, mu Mbeni na Nyumamsiru, tsido usoni mwe préfet wahe Nord-Est. Sha zila taratibu, na fitna, na uhara wa ukaya. Ari ba tsidjuwa uka ngapvo wandru, wahele bavu, wakahenda na mivantsi, wasaidie ile mitengezi ilwa, wandru waunga mwarambu, hamdzima, hamdzima, wakaurumia ukaya e mitingi iyo ngedjo udje iriti harumwa balbala, iriti harumwa taabu, harumwa le bavu lahatru, nasi karitsuandza taabu. Apvo mimi, tsiwaelewa, tsidjuwa ukaya, wala wandru ikao ngwaona mivantsi, nusu ngwandzo warudi wafwariye zinu, nusu ngwandzo wafwariye zinu, na nusu ngwandzo wahifadhwi zinu, ani zo ukiri. Pvanu ngapvo waesa wakata tamaa uka pvanu bahi. Apvo nge ngwandzo wafwariye, mwana, na apvo ye ilo ndziro, baadhwi zahawo waka Mohamed Ali Soilihi juzi. Wandru waka Mohamed Ali Soilihi juzi, mwana, ngwao harumwa taratibu, mwana, zahawo na Mohamed Chatur, na mivantsi, ya ukaya, hari ngwandzo amani yaho mdji, wo mdji wa Mbeni ula mdji wa siasa, wo mdji wa Mbeni ngamredjeyi, nani ntsi ya Mahame, kayidjadjo mkinishiha, randzi wo usiku, Mohamed Taki, yapvenuha, ngamtsoredjeyi yapvo, randzi e tarehi ya 1966, mwaha 1966, randzi wakati Mohamed Taki yahadja. Yahadja, e mabani hahe, no wababa hahe, wamrenga wambahara, o mdji wa Mbeni, ne ntsi ya Mahame, itsopvenuha, ya ukaya, yo mdji, wo ntsi ya siasa. Ze siasa nkuu zazalihana, randzi 1968. Apvo wakati wo ngasi koloni, pvapvenuha siasa ya mranda, pvapvenuha siasa ya hemaveri, pvapvenuha siasa ya mablanc, pvapvenuha siasa ya pasoko. Bahi ze janibu izo zitsokana wandru wa Mbeni wakauzania. Marahaba mendji. Rikandza ridjuwe, sa nge shanshio ukaya umredjeyi hunu haho, makati yanu hunu Farantsa hudja ha janibu za meeting. Ehe, ye ngodjitarusha namnadje ze meeting zinu, ye zikantsi namnadje, heli kaondo zendeleao. Yo sababu zi ndo ukaya ngamina meeting ho mdjini Marseille, ye mfumbili idjao, yaani de le 29. Yo ngedjo kaya de dimanche 29 octobre. Ngamfanyo meeting le 5 novembre, harumwa mdji wa Lyon. Ngamdjo fanya meeting le 19 novembre, harumwa Paris, hususwani mahala ambao La Courneuve. Ze meeting zinu zo ndraru ngazo na husimbishia ezidjiriyo ho masiwani, ngamwombo nishinde nihashirishe o wanadamu wadjo udja harumwa ze meeting zinu, e fasiri yahe za sisi zinu, e namna nzielewao. Opvahanu zandzo zaswilishiwa, ngamdjo zipvenua. Haya, ngamdjo onesa yezi e namna iliyo unu mwaha na mezi 10 randzi iliyo mezi 8, ezi iliyo, ngamdjo wonesa wadjau ze fikira zahatru. Apvo nge, ika wadjibu, hususwani wakaya ritowa journal, ika wadjibu ridi ribaliye udja hunu, ili rionese maraya ya ukaya journal inu, ngarendo raikala ntsi zo masiwani, journal iwaniao o unafasia wa mdjishekelezo, liberté d'expression. Journal ikao ngeiwaniao ho mtriyo fikira za nyumeni, ha ukaya ngeladhimu rirambuwe ye amani yahe ntsi yo yatru sontsi pia. ye amani yahe ntsi yo yahatru yontsi piya. Iyo rahwandzo ezi rautsuyandza, iyo mwanadamu kanahu iteziza, sha ngaridjibiwao, pvwaka leo ndo wazirambuwao. Mara, pvwaka wandru leo ndo wazirambuwao ukaya, ye amani ya ntsi, ne mipaka ya ntsi, yo ndo kwaiteziza, no ngapvo wandru waibulia, yateziziwa, e maharala niyo hudja. Na iyo mengoni mwa ze ndrongoo, iladhimu ikazi ya sizi zinu ngazifanyiwao, wandru washinde wazinanue, wandru wazirambuwe zaidi. Marahaba mendji. Ahmed Wadani, ngaraoneso ukaya wende mdru ikao hurwaya ye tête ya opposition, ndauwa weshe, harimwa entsi ya Komori makati, ilo kinyume ne yezi ya Rais Azali Assoumani. Raha karisona janibu ya siasa ya pvenuha. Ha ukweli, kweli ho ndawe. Ehe, na Ahmed Wadani randzi rangalie parti Rifai, ngedja kaya harimwa yezi. Kaidja paro kaya harimwa yezi, apvo ngadjo hamba uka ketsi na nvuyu za mapesa. Ehe, ye udjitayarisha namnadje, yoshinde mbwana inu iwane na ngadjo kaya ye siasa ya Komori, irende ha siasa ya utowa ndrenge ya mapesa. Rôle opposition, lolo, rôle harimwa yezi. Aya, ngeladhimu ni sane, eka ze ndrongoo zinu wandru wado zamba hawangu. Mi tsi nde chef wahe opposition, wala mi tsi nde natrende ya opposition, ngeladhimu. Apvatsi so tsi ndawe. Pvanu, humkini ngamina taratibu za uwana, ze taratibu izo, kazitsina wandru djina. Sha pvo ketsu tafsiru ka mi nde chef, au mi nde. Mimi, ngami harimwa opposition, dja wanama wendji na parti zindji zilo harimwa opposition. Ngapvo parti zindji zilo harimwa opposition. Ntsina udjo warongolea. Mimi yo naelewa. Ndo ukaya ngamwandzo nifanye siasa ya mabadiliho. Yo nde maana ya ukaya ha lugha kizungu, tsamba ukaya, il n'est pas facile de changer les mentalités, mais c'est possible. Ani, yo tsi nyangu ho badili bumbwa, sha zo mkinishiha. Eka ndo tafsiri. Yapvo ifasiri ya yapvo. Enamna wandru wazoweya uwana harumwa opposition. Yani, yo nde maana ikao ngamina taratibu nyindji, hama ndapvo nabali ya journal, riombao rishinde haina mwezi rilitowe, hama ndapvo rafanya ukaya, haina sa raisi yadjo urongowa nge ladhimu yadjibulwa. Hono, na pvanu journaliste djo balwa tsena mana haina ndo andza ya kirikitezi, e radio nge balwa, e journal nge balwa. Mi ntsu amini uka ngedjo ubalwa. Ntsu amini uka ngedjo ubalwa, ha ukaya sisi karina ubaki harumwa ari ari, sha ino journal ikao, ono, mtsidiwaze, ohandani, idwambwa les communes, apvo tsika uwania ze fikira za commune, ze commune zindjiye, be ngwe zindjiye ha namna ikao kaisu ridjibiwa si nusu, ha ukaya la tsi nde namna ze commune za ladhimu ze hantsiwa, she zo ngaridjo uzamba, almuradi, e journal yatru wambwa Espérance, yapvo sisi ngarandzao rionese namna rionao e Komori ya maudu, ha ukaya Komori ikao ngiona ntrunda 34 harumwa djana, wao pia wanazidjana wandisa maha 18 hondra 45, apvo lazima rifikiri e Komori ya maudu. Apvo nge, yo nde maana ikao mimi, no wandru ikao ngarishangiriyao e Rifai de Comores, ngariaminio ukaya sha mdzima sho henda mbwani, na she henda sho udja na hindru. Sabuzi, ngarifanyo hazi, yadjoka uladhimu ike, rihundra wandru djana, wa 200, 300, ngwarishangiriyao. Sha, ngamamini ya ukaya pvanu ngapvo taratibu mbili za uwana, ngapvo wanadamu kwa wo hwimisiwa, au mwanadamu hwimisiwa, uka trende, ba ngaridjo hwimilia. Ngapvo mwanadamu ikao zitrendwa wizo, au ze mbwana wizo, nde zimwimisao. Ngapvo mwanadamu, amredjei. Ngapvo mwanadamu ikao ye udjo hwimisiwa. Wandru wamwimisa, wamshangiria. Zo mkinishiha. Yo bahati. Djapvo ko ngapvo mwanadamu ika ezitrendwa wizo zidjao, reza tasi, reza mtsana, reza masihu. Zo nde zimpangao, zimbenuwa, zimduhaza, zimrende mndru mduhazi, zimrende tamaa. Apvo nge yapvo singa harimwa le funvu la pvili ilo, ya ukaya karina urantsi, wala karina usisemi hono, ba habari dje karitsina mali. Nono. Sha ladhima rionese ukaya ngariwanao, na ngasi namna ya udjipanga, rike tamaa ya maudu. Marahaba mendji, ze mabundjilio heli ikao nde yaliyo makati yanu, zibarnamaji ngizo namnadje holiho zinyakati sa ziwaswili le 29, sa lingilo karibu, mwezi wa novembre, yo maudu, zibarnamaji mzipanga namnadje? Ewa, ze barnamaji namna za razipanga, rifanya ze affiche, Ngapvo izo zatrilwa harumwa zinu zambwao ze réseaux sociaux, Facebook na wao. Haya, ngapvo affiche za imprimewa nkuu, zahenda Marseille, zahisa zakaziwa ni wandru walo iho. Haya, ngaribaliao kadiri ya inu, ani yahambwa ramtire, rendo razitowe randzi ye djumwa, uhundre mfomontsi, riziniko wandru, pvo Place d'Aix, pvo haina pvahanu pvalo mkomori, ngaridjo henda, ngariwamba uriswali djumwa wa Marseille, ili rihashirishe wandru harumwa e meeting. E meeting ngepangihao he namna iyo, kaya ndo hamba e namna sisi rifikirio entsi, e namna yendao, no e maoni yahatru, haliho ndo mpango wa heze assises zidjao, e namna sisi rizifikiriao o mwendeso wahazo. Kalima hindri ni wadjandza uniko wa Komori ikao ndo udunga we makati yanu, ha ndzia za réseaux sociaux, husu, rabidi kiri lihuzisa, ni barnamaji ikao huifikiri djo tia harumwa mabundjilio yahao, hau wapara wadja harumwa libundjilio. Na wadje ha windji harumwa mabundjilio yanu, re yalo Marseille, re lidjoka Lyon, re lidjoka Paris, mimi ngamwandzo niyesheleze ze daima ya ukaya ye amani ya ntsi inu tsi yahe raisi. Ili yatsidjodja haini wakati, hatsodo rindritsa yapvo, ye amani ya ntsi, iyo yaho wanadamu wontsi pia. Sha ngaridjo zina noir harumwa ze meeting. Iyo yaho wanadamu wontsi pia. Apvo nge, nasi narikubali. Ba pvanu ye amani ya ntsi yetsi nde yadja nayo. Sha izo ngaridjo zina noir, ha mifano yontsi pia, ili wanadamu wake harumwa upvenufu ya ukaya pvanu, e taabu iliyo Komori, ndapvo ritsohandza rikubali ya ukaya lazima pvake warumao na waremao, e ndrongoo iyo nge lazimu riwaniye hata indjiye Komori, ba ikaya. Hata mashekhu wa dini, ngaridjo wavumbuwe madzina harumwa ze meeting. E mashekhu wa dini, watsoka na yezi wayandzao na waitso yandza. Apvo nge izo ndizo lazimu ritowe ze taradudi izo ha ukaya, ha lugha ya kizungu ngapvo ambiguïté, yaani ngapvo taradudi, ngapvo taabu, ngapvo zipveru, zatsongeza ukaya, zipvuwe thamani ye siasa. E siasa ipvuhe thamani. Holiho e siasa ipvuhe thamani, apvo wandru wa siasa wapvuhe bei. Wandru wa siasa ripvuhe sharafu. Ha ukaya siasa irendwa batwani. Na siasa tsi batwani, siasa tsi ndrabo. Mwono. Apvo izo ngaridjo zionesa ha upvenufu, ili rinambuwe ya ukaya pvanu ngapvo yezi, mi ngamwistehi, nge lazimu pvakaye opposition. Kapvatsi za urindritsa wanadamu. Na kapvatsi mndru utsaho nkodo. Ngamdjo sabiki ni sintsi ndiyo pvanu yapvo, yo nde likalima muhimu na nzuhu harumwa omonano unu rahundrana, hata ndjoka ufanye meeting, ze meeting. Wanadamu warambuwe. E amani ya ntsi yo tsi ya raisi. Wala ye entsi inu, e amani yetsi nde udjo nayo. E ya pvili, nge lazimu pvake wandru warumao entsi, na waremao, wandza wadje warenge shehiri. Yo tsi aibu, yo nde namna ze ntsi zendesiwao. Yo nde namna ze ntsi zendesiwao. Ono. Ba hata riwaswili daraja, hula hulo ufaume, yani marwa, leo ngapvo wanadamu wapvenuha, wandzo ze haki zahao. Anta fadhalika. Apvo nge ndrongoo yinu, nisa mndru wa sirikali arongowao, atsitsodja ritsa. Ono, harifanya mapvanu, si wandru ikao, ani ritsola ridjivuriza. Hafanya mapvanu yentsi inu yahahe, pvanu entsi ila ila yahatru. Entsi ila ila yahatru. Na kapvatsi. Mi uzamba nadi ngamdundzire dje. Kapvatsi mndru endo mbio, yandze yarende ntsi yahatru nayi, yo kadja heya harumwa ulemengu. Sha izo pia ngaridjo zinanua, apvo nge ritsirenge ze ndrongoo ridjo kazamba harumwa ze meeting, rizamba pvanu leo. Marahaba mendji Ahmed Wadan Mahmoud, ikao rais wahe le shama la Parti Refined de Comores, ikao rimlahiki harumwa ze plateau za RTMC usiku wa leo, ha makswada ya waswili harumwa yentsi ya Farantsa, ha hudja endelee na meeting ndraru ikao hasa hazionesa harumwa ze mimbari zahatru zinu. Meeting ya mwando ngedjo kaya mwezi 20. 29, ikao ndo rapvoso unu mwezi wa octobre, nde mfumbili repvoso inu harimwa omdji wa Marseille, e mwezi 5 ya novembre harimwa omdji wa Lyon, e mwezi 19 harimwa omdji wa hunu Paris, hususwani harimwa omdji wa La Courneuve, pvahanu ikao ndo pvwalala Wakomori wendji, apvo nge nguparo ze janibu pia za siasa, rauliyo harimwa e parti Rifahi, rautsiyo, ra Mkomori ikao katsuaida harimwa parti yadjeshiliye makuswada yahe mabundjilio yanu, rauliyo Marseille, rauliyo Lyon, rauliyo Paris, rauliyo harimwa ze ntsanantsa zahe Île-de-France, Ahmed Wadani ne parti Rifahi, ngwamparao ni harimwa ze mitingi zinu. Na si ngarumbao ze mitingi zinu, mdje mzidunge harimwa e radio yinu RTMC na SMC. O wakati ikao ndizidjoka hendelea, no wakati ikao zidjo hendelea, baada zidjo hendelea, ngamdjo zidunga harimwa ze radio zinu zo mbili. Na si ngarimboshelo marahaba, ho kubali yadje harimwa ze plateau zahatru za RTMC, usiku wa leo, yadje yadjibu ye masuala. Ahmed Wadani ikao nge mengoni mwa wandru ikao ngwabalia, ngo mengoni mwa wandru ikao ngwa kinyume nezi ya Colonel Azali Othman. Kwatsi kinyume nezifanyishihao harimwa entsi eka ndjema, sha ngo kinyume nezembi ikao ngazifanyishihao, wahwandza zibadilihe, wo ndo pvanu pvayezi, eka ngapvo opposition, no warumao yezi. Apvo nge ngarimboshelo marahaba na Ahmed Wadani Makatiani, ngudjihundru hunu Farantsa, naye ze mbwana zahe nguombo Mungu yaredjee ho masiwani, ha utimizi ye mbwana ya siasa yahe, hususwani ndele djufu ikao ngaliparanihao o mwezi wa décembre, ndo rambao nde assises zidjoka hendelea, nge mengoni mwa wandru ikao ngwadjoheleha ze fikira zahao harimwa ompango waheze assises. Naye hasa ngena journal ikao, isa ngiyo djuzoni ye Makatiani, hena mndru ikao ngwandzo elewa ze fikira ikao ndo yadjoko zeleha harimwa ze assises, isa ngiyo na 2 euros hunu Farantsa, rial 50 iho Komori. Apvo nge ngarimboshelo marahaba mendji, na si ngaridjo onana tsena, mfikira hama ngena kalma. Marahaba mendji. Shukran lillah. Marahaba mendji. Ngamumtosoni na ngamumboshelo marahaba ya sata. Marahaba mendji, Tajdini mndru ikao hakara pvamwedja hanyo wa kitekniki, apvo nge ngarimboshelo marahaba mendji, heze juhudi zahahe, na si ngariparao wakombe wa siasa ikao ngwatsatsa yao wedja Farantsa, ngarudjo kwa ngwadjao, sha kwatsurenga ze telefoni. Ngaridjo wambe horendao kwezi watukufu mrishiliyao.